Thúy Vy ơi, chơi chị kìa, chơi banh chị kìa. Wow, áo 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 chị, căng đôi dép chị rồi. Thúy Vy ngậm cây đi, Thúy Vy ngậm cây về sọc kìa, ngậm dép chị về. Dép chị đâu vui đâu. Chơi banh, nói chơi banh, nhưng mà thích đi dép hơn, rồi. Mình thấy thương không? Cha dẹp chai quá. Con trai Stevie ơi. Ngậm cây chơi à. Chạy. Chạy chị gượt chi gượt chi gượt. Đó. Wow. La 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 la